Kunaon atuh jalma teh lolobana sieun teu maot. Urang sieun teu maot. Sieun kunaon? Hah? Coba dosa. Meni jujur. Iya, Pak. Orang itu biasanya takut kalau apa? Tengah dia. Gue misalnya contohnya lebet ka hiji bumi, poe teu apalnya da lain bumi urang, tahu misalnya hiji ruangan. Tah sieun teh kunaon? Mantap. Terus sabab poe jadi teu apal naon anu aya di jero. Jadi orang itu kenapa takut itu terhadap sesuatu? Karena dia tidak tahu apa yang akan dihadapi. Ya. Orang ketakutan itu karena dia tidak tahu apa yang akan dihadapi. Wae kumaha sieun abdi mah katanya. Nah, maka agama itu datang menghilangkan rasa ketakutan, kecemasan dengan memberikan tahu terhadap perkara-perkara yang akan dihadapi oleh manusia. Nah, si mau eta mau teh sieun si kumaha? Aya nu ngabejakeun mau teh kitu digencet terus datang mau kitu gitunya. Nah, itu kan membuat ketakutan. Tapi sebenarnya agama justru datang memberikan pengetahuan supaya manusia tahu apa yang akan dihadapinya. Tah lamun geus apal mah apa yang akan dihadapi selanjutnya itu kan tenang kan. Oh, belah dieu aya ieu. Oh, ieu di dieu di bejaan itu tenang. Kan membuat ketenangan. Maka kalau agama yang kita pelajari, yang kita amalkan itu belum memberikan ketenangan pada kita, berarti kirang kedah ditingkatkeun. Da orang yang beriman mah dengan agamanya dia merasa tenang ketika menghadapi sesuatu yang akan dihadapinya dari kematian. Anu kajinya. Nu kadua kunaon jama make sieun maut. Oh, tama kaharupnya. Enak coba ka tukang. Mun ka tukang naon pikasieun. Dosa mah geus kareupeun ieu mah. Geus tanggung jawaban. Ya ka tukang. Kalau orang yang maut itu meninggal kan? Meninggal. Berarti meninggalkan ta eta. Kumanya mun abdi maut pun bojo pun anak perusahaan toko imah masjid sekolah nanti semuanya tanya. Kebanyakan orang itu takut menghadapi kematian karena dia ketakutan kalau saya meninggal ini semua yang ditinggalkan itu siapa yang mengurusnya. Padahal Allah Subhanahu wa taala menjamin nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Kami wali-wali kalian, pelindung penjamin kalian itu di dunia dan di akhirat. Imun bapak dari angkat umroh misalnya tanya, kan ninggalkan budak, ninggalkan perusahaan, ninggalkan imah, terus saya ke bapak teh ya titipkan tak marangkali titipkan ke pun adi, titipkan senaka ieu kan itu, nepikeun ka bapak teh kajamin ngarasa oh tenang, sabab murek ditinggalkeun teh geus aya anu mengajamin nu manguruskeun, tenang teh, tenang. Nah, orang-orang yang ketakutan terhadap mati itu dia ketakutan karena tidak merasa ada yang akan menjamin. Padahal mahwati marhamatullah, hakikatnya itu kematian itu adalah kesenangan. Katakan ke aneh cek Rasul, jamanu iman mah, jamanu muslimah tidak layak, bahkan disebutnya layak itu tidak halal bersedih lebih dari 3 hari. Dikantunkeun kudu dipika nyaah, kudu dipika heman atau kusaha wae. Kemudian bersedih kan tidak boleh lebih dari 3 hari. Nah, kenapa? Karena kematian itu sesuatu yang menyenangkan.
yang lebih baik sebenarnya. Tidak perlu harus ada penyesalan kecuali bagi perempuan yang ditinggalkan oleh suaminya, maka dia boleh selama 4 bulan 10 hari. Beres eta mah beramal deui, beraktivitas deui seperti biasa. Karena kalau misalnya kita terus itu kan sudah mulainya kepada meratap, mulainya kepada meratap. Jadi orang-orang itu banyak ketakutan terhadap kematian itu karena takut terhadap apa yang ditinggalkan. Nah, ayeuna deui bertanya, mun ibu bumi teh tos sae gedong sigrong orang Sunda. Terus dipiwarang alih ka saung butut, bersatu. Bersatu. Bersatu itu nyali matusan mah geus gedong sigrong sanaon kita pindah ka saung butut cerita. Anu balikeun. Mun ibu imana saung butut dipiwarang pindah ka gedong sigrong, kesat. Oh, kesat bisa. Nah, gitunya tuh enak. Orang itu kalau dia sudah meninggal dunia itu, dia itu dihadapkan, ditawarkan pada sesuatu yang lebih baik dari apa yang ada di dunia. Tersatu, ini kudu mah semangat orang teh, mau tehnya, siap. Karena kehidupan lahia hayawan sebatnya kehidupan yang sebenarnya. Kehidupan yang sebenarnya. Nah, apa sebenarnya? Cuman senang ngurus ya dina maot teh. Naon atuh nyeri cenah maot teh pikeun kaayaan dina media sosial mah, pikeun ka ada manusia tidak diterima bumi itu sejalan. Sieun cenah. Nah, Imar rahimahumullah, kalau misalnya kematian itu disebut sebagai ditakuti sebagai suatu yang menyakitkan, iya coba ilustrasinya. Lamun dibelek, terus ibu-ibu mandi sesar nih, nyeri tuh. Dibelek nyeri tuh. Sanes di sesar nah, dibeleknya nyeri tuh. Nyeri, terus beres mana nyerinya? Nyeri atau saat nyeri sebelek atau udah kumaha nyeri esok ngebelek kulit ka tuangan pikeun ka jero pikeun ka bolongna dicandak lebetna rek nyeri kumaha. Terus eta anu raheutna yang lukanya itu diuyahan atau ku jeruk nipis kumaha? Beuki peurinya, beuki peuri. Tapi cobi lamun di sana di pasien obat bius. Nyeri itu? Nyeri itu? Karasa naon, malah seseriannya. Nah, jadi kematian itu pun juga sama. Kematian itu, kalaupun sebagai suatu yang menyakitkan, maka ada faktor eksternalnya yang membuat kematian itu menjadi lebih nikmat, lebih enak ataupun lebih menyakitkan. Mau eta iman dan amal soleh teh. Kalau tidak beriman dan juga tidak beramal soleh itu memperberat rasa sakit kematian. Kenapa? Karena orang-orang yang meninggal dunia dengan membawa dosa dan keyakinan yang salah terhadap Allah Subhanahu wa taala, dia itu menemukan yang diingkarinya belum. Ya, orang teh pokoknya mah imah burung, wos, bepikeun ka nyari eta ka ditu imah burung. Pas ditinggali dibuka, oning eranya. Tapi orang-orang yang meyakini burung, pas dibuka burung, senang kan? Senang, tenang. Orang yang beriman ketika meninggal dunia itu tentram hatinya, senang karena dia mendapati apa yang diyakininya selama ini. Nah, maka Imam Umar rahimahullah, kematian itu adalah
adalah sesuatu yang menyenangkan sebenarnya. Itu kudu berat. Nah, oleh karena itu amal kita lah yang menjadi faktor eksternal bagaimana kematian itu menjadi lebih nikmat, menjadi lebih sesuatu yang menyenangkan. Nah, lalu ikhwatul iman rahimakumullah, apa maksud Allah Subhanahu wa taala dengan mengatakan wala tamutunna illa wa antum muslimun? Jangan kalian meninggal dunia kecuali dalam keadaan muslim. Ini adalah perintah. Karena kematian itu tidak diberitahukan kapan, di mana, dalam keadaan apa dan bagaimana terjadinya. Maka kata Allah Subhanahu wa taala, biasakanlah dengan amal-amalan soleh, dengan kebiasaan-kebiasaan yang baik. Karena kebiasaan dan amal soleh yang baik dan dibiasakan itulah kita menjadi suatu yang akan menjadi kebiasaan, dan ketika ajal menjemput pun kita berada dalam kebiasaan yang baik. Ya kira sama tanya, cek bapak nanti jam tungguan si mang rek datang, tapi si mang tengah beja jam seberapa datangnya teh, nanya tungguan, tak budak teh, lamun nungguan terusnya nepikeun ka datang si mangna rek jam sabaraha wae irawe oge, lamun cicing mah didinya pasti bakal datang, pasti bakal pendak. Tapi lamun misalnya budak teh jam sabaranya si mang teh si kana udah beurang ulin heula ulin, pas keur ulin datang si mangna panggilkeun. Oh berarti urang teh kapanggihna teh dina kaayaan teu nungguan. Nah, demikian pula kalau di dalam kehidupan kita itu membiasakan yang baik, beramal soleh, maka kapanpun kematian itu datang, kita akan meninggal dalam keadaan yang baik. Makanya tidak aneh kalau banyak yang mendoakan ada yang meninggal dunia sepulang dari umroh atau di Jumat, husnul khotimah. Ya sebenarnya karena sedang dalam berbuat kebaikan. Nah itu. Tapi cobinya anu osok salat hiji waktu mah haroream mau salatan maot keur teu salat. Husnul khotimah. Ini tong ngasaan. Kenapa? Karena ya watimah rahimakumullah, ini yang selalu kita pinta di dalam salat, ihdinas siratal mustaqim. Allah tuduhkeun abdi kana jalan anu lempeng. Ayeuna lempeng mah kan teu ngabalicet ka ditu ka dieu heula nya. Nah gitu. Maksudna teh kita meminta keistiqomahan di dalam hidayah ini, dalam melaksanakan agama ini ulah nepikeun kabembat, kagoda hayang nyobaan. Pas nyoba mah da tilu leutik ka masjid wae, rek nyobaan ka diskotik sakali mah ulah. Sabab dah teu aya nu ngajamin geus di diskotik urang teu balik deui ka masjid. Tong nyobaan lampangna teh istiqomah supaya hidup itu dalam keadaan kalaupun mati menjemput dalam keadaan yang baik. Kemudian juga kata para ulama ahli tafsir, ayat ini juga ditafsirkan dengan hadis Nabi Muhammad SAW, la yamutunna ahadukum illa wa huwa yahsunudzannu billahi ta'ala. Jangan kalian itu meninggal dunia kecuali selalu dalam keadaan baik sangka kepada Allah Subhanahu wa taala. Tak lamun geuring husnudzon ka Allah gitu. Allah teh keur ngagugurkeun dosa urang. Misalna keur nuju katipu cilaka husnudzon we gitu. Sabab urang teu apal. Misalna dina kaayaan eta urang ngantukeun dina kaayaan sudon ka Allah. Urang teh geus ibadah, geus diajar, geus hati-hati cilaka kene naon eta. Tong janten seperti itu. Ini yang dimaksud dengan wala tamutunna illa wa antum muslimun. Mudah-mudahan dari surah Ali Imran ayat 102 tadi kita dimotivasi menjadi orang-orang yang selalu berusaha hidup bertakwa seutuhnya dan mudah-mudahan mati dalam keadaan muslim berserah diri.
Demikian yang dapat Roti sampaikan. Aku qouli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.